Ku bai tin zonanan ku lo wòrdu delineá di kaminda ku lo no tin mag di tin dus at all hasi uso di speargun. Mi ta pensa den kaso ku nan, pero lo wòrdu nader uitgewerkt. Mi ta pensa den e áreanan di high rise turístiko, tur e área einan, sowieso einan no ta áreanan, mi no ta un eksperto, pero no ta áreanan ku no, nunka normal lo ta hasi uso di speargun den historia di Aruba, pero en todo kaso einan ta zonanan ku ta bai ta restringí, pero esei ta detayenan ku lo wòrdu uitgewerkt ora den e vergunningvoorwaarden. So, presidente, ta bon mi splika tambe ku hopi di nos legislashon, por ehèmpel, si mi djis akoplá un ratu na e vuurwapenverordening, e vuurwapenbesluit, hopi biaha òf den práktika, bo tin e machtiging den kaso einan pa bo tin un vuurwapen, dan e voorwaarden e den òf na e na ora bo e machtiging, na e voorwaarden worden akoplá na e machtiging. Dus den e vuurwapenbesluit mes, ni den vuurwapenverordening, bo no tin full un lista sumamente amplio di tur voorwaarden. Dat den e voorwaarden te worden akoplá na een vergunning. Pasobra tin diferente tipo di machtiging. Por ehèmpel, si e persona ku ta buska un shotgun pa nan kuida nan karnénan, etc., etc. Anto, den e kaso ku nan reglamentashon di speargun tambe, nos mester tuma e mesun tipo di fleksibilidat legislativo. Den acht, kaminda ku ora e bo por reglamentá, hopi di voorwaarden awor ku nos tin tur uitgewerkt, pasobra 10 werkdagen nos a haya di parlamento, i no berdat ku eigenlijk dat 9, pasobra awe ta 10e werkdag, i e voorwaarden adishonal nan lo por werken uit in detaye, e mesun kos ku nos ta hasi esaki ora di e vuurwapenbesluit, ku netamente desde 2004 tin un beleid tambe, ku ta hopi uitgebreid, i esaki ta mesun kaso, ku bin ora ku un beleid tambe, dan por schrijven uit, ki ora un persona ta remarka, etc. Pero en todo kaso, awor akinan, esaki ta e tools ku instrumento ku nos tin. E instrumento aki no lo por usa ora di anochi. Dus ku, ja, e ta algu lógiko. I tambe sowieso lo mester wak perkurá pa bo warda e speargun aki na un manera responsabel pa bo nos evitá ku por tin aksidentenan lamentabel ku por tuma lugá dor di un deskuido ku por pone un kaminda ku por ta bo sa menor edat por yega na dje, akseso na dje. Pero en todo kaso esei ta wòrdu subrayá, ta algu hopi, un responsabilidat hopi grandi ku e personanan ku haya un gedoogbeschikking lo mester opservá e tur e medidanan di seguridat pa evitá ku un aksidente lamentabel. Finalmente tambe ku persona aki ku haya un gedoogbeschikking, no tin intenshon pa nan bai set up shop i kuminsá importá speargun i kuminsá bende speargun. Esaki ta, mi a bisa, dos imagen ta registrá na kada persona i no ta e intenshon pues ku tambe tin ja, winkelsnan di speargun. En todo kaso, pasobra ta trata e durashon di gedoogbeschikking aki nan.